Bitbit ang mga inandang Noche Buena package. Personal na iniabot kang personalis kang Libon Municipal Police Station sa 20 nindang benepisyaryo ang sa indang mga pamasko. Antes ang pananaw ng Noche Buena package, nagkaroling na muna ang grupo. May cash gift man na naresibi ang mga benepisyaryo. Sigun sa Libon MPS, nakatuudan na ninda ini taon-taon. Ngunya na taon, may tema ang proyekto na kanta ko Noche Buena package nyo. Dugang pa ni Korporal, obeto kang proyekto na makapagtauning kaugman sa labing nangangaipong pamilya sa Banwaan. Sa siring man na paagi, natatawan man daninda ang mga benepisyaryo ng pag-alalay. Siring man na nakukuha kang komunidad na pagkatiwala ng kapulisan. Kami po is from Libon Municipal Police Station. Maghahandog po kami ng awitin. Ang kanta ko, Noche Buena nyo. Parte man ang proyekto sa nagpapadagos na programa kang PNP, nakasimbayan ng project o kapulisan simbahan at pamayanan. May mga regalo as in cash gift man na naresibi ang kaakian sa Barangay San Antonio. Sa kakatapos pa sa ng gift giving and children's party, kang ipatura ka subong hapon. Asigurasyon kang Libon Municipal Police Station. Padagos sindang magibo ni mga paagi nga ni makatabang sa komunidad. Bako sa nangunya na holiday season, kundi sa halawig pang panahon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.